Сэлам алейкум, ефэнды. Уалейкум сэлам. Дэнэ уикӏыжрэ мыжьым? Уэ сэ сыкъыздикӏыжыр мыӏуэху уэ аргуэру уефащ, ара? Мыбы, мыбы еплъ. Мы уи ныбэри зыхуэщӏ, кхъыӏэ. Мыр, мыбы. Эй, аргуэру ефа, уебэ, укъебэу сыту умыукӏытэрэ уэ? Ебэ-къебэмэ, сысей? Ебэпамэ, ууей. Ей, мыбы жиӏэр. Уей, ӏукӏ, ӏукӏ адэ, зыгъэпсэхукъэ? Ей, уэри, уэ. Е, да, еуэ, еуэ.